käed , käed jalad enne tegid . jälle unustad ära , mida peab tegema . nii tubli , ära mine ligidale . õige kauguse pealt . käed tööle ja jalg järgi , mida sa kobatsed ? no käed , jalg täpselt nagu eile tegid . käed järg- , näe . käed tööle , jalg järgi , Henri . nii , veel ja kõvemini . jalaga täpselt selga ei löö , kuidas juhtub . käed tööle , ei jookse juurde , kui ei tee midagi . nii , korralikult lööd . kõvemini pead lööma jalaga , muide . enne mind küll sai lüüa . vastast peab nüüd lööma .